National Highway Authority of India ahin pen Krongpli atovar kasemar pon ahut, Section 2 ateng pen kedamtang Phre niphai 27 arni Den Arong ahithi pen Vothung Aje ahithi along kedo prong akulat lapen kedo ahem kedo-an aphan kipri mate land eviction asai kedeng pon aphuthak Vothung Aje arat atum ning kangsamse chepaklang pon. National Highway Authority of India ahin pen Krongpli atovar kasemarji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Section 2 ateng pen tovar ari kedo thengpi thengphang pen chenglok kulat lapen kedo ahem National Highway mate tovar pen feet 50 adak an abangke Section 2 ateng pen Dokmoka PWD colony pen Vothung Aje adak anke thengpi thengphang pen chenglok kulat anta pacheterek-etji ahukum piponlo. Lasonsi penang anke Section 2 atovar RVRA tovar kasemarji aphan sai keklem setame pangcheng ponbomlo. NHAI ahin pen kedamtang penang an apor pen hem rit kapacheterek ponji aphan Den Arong lapen Vothung Aje arat atum aphan hukum alo paledamlo. Bonta kacheterek vangvedet ajok kedamtang Phre niphai 27 arni Den Arong ahithi pen Vothung Aje ahithi along land eviction asai dengponlo. Bangso ajok Den Arong pen Vothung Aje arat atum kedamtang Phre niphai 28 arni Parokhowa Puja Mondop along chingrumsi ning kangsamse chepaklangsi kachesong padopon. লাগিবই। লাগিবই, লাগিবই। আমাক সম্পূৰ্ণ ক্ষতিপূৰণ লাগিবই। লাগিবই, লাগিবই। আমাক সম্পূৰ্ণ ক্ষতিপূৰণ লাগিবই। লাগিবই, লাগিবই। Bangso ahut kaningje pon ateng ke sorkar ahin pen kedo ahem along eviction damji pulote isi kapachini alo pale paprangji. Bangso aphi ahem ahemphu atum aphan setame karju padoponji. Seta non abangke isi ahukum alo nangpilok anchotsi hem rit nangkipri asai pangcheng ponphit pusi ningjepon. এতিয়া যিটো আপোনাৰ highway section 2002ৰ মতে ছেকশ্যন 26ৰ ছাবছেকশ্যন 3ত যিটো আছে, মানে এটা তাত এটা ক্লজ আছে যে এনেকুৱা যে যেতিয়া এভিকশ্যন হয় তাৰ কাৰণে প্ৰথমতে এটা নটিচ দিব আৰু সেই নটিচৰ আণ্ডাৰত এনেকুৱা থাকে যে যিখিনি মানুহৰ ওপৰত এভিকশ্যন হ'ব তেওঁলোকে এটা ৰিপ্ৰেজেণ্টেশ্যন পাব যে মানে এনেকুৱা তেওঁলোকৰ যদি কিবা আপত্তি আছে সেই বিষয়ে তেওঁলোকে দৰ্শাব, নিজৰ কথাখিনি ক'ব। কিন্তু তেওঁলোকে মাত্ৰ নটিচহে দিলে, আমাক ক'বলৈ একো সুবিধা নিদিলে আৰু আহি পেলাই কালি হঠাৎকৈ গোটেইখিনি এভিকশ্যন আৰম্ভ কৰি দিলে। আৰু যিখিনি এভিকশ্যন আৰম্ভ কৰিছে, যিখিনি মানে জেগালৈকে, যিখিনি ফুটৰলৈকে, ডিষ্টেঞ্চৰলৈকে কৰিছে, সেইটো টোটেলি মানে আনঅথৰাইজ টাইপৰ। তেওঁলোকে আমাকহে কৈছে যে আমিহে বোলে মানে আনঅথৰাইজলি এটা জেগা অকুপাই কৰি Netum kopi athesi bangso longle along kedobomlo? Athe netum ta methang longle, netum longle apatta do. Laso ajoksi dothakbom puta ningjeponthu. মানে আনঅথৰাইজ টাইপৰ। তেওঁলোকে আমাকহে কৈছে যে আমিহে বোলে মানে আনঅথৰাইজলি এটা জেগা অকুপাই কৰি বহি আছোঁ, কিন্তু সেইটো টোটেলি নহয়। আমি নিজৰ জেগাতে আছোঁ। কাৰণ আমি কেলে নিজৰ জেগাত আছোঁ? আমাৰ নিজৰ পট্টা আছে, ম্যাদী পট্টা আছে। আমি অত বছৰৰ পৰা ইয়াতে আছোঁ, আমি খাজানা দি আছোঁ, কিন্তু তেওঁলোকে হঠাতে আহি পেলাই কৈছে যে আমি অবৈধভাৱে তাতে বোলে বহি আছোঁ। সেইটো কথাৰ কোনো ভেলুৱে নাই, সেইটো নহয়। টোটেলি তেওঁলোকৰ সেইটো পইণ্টটোৰ মানে যুক্তি নাই। আৰু সেইটো কাৰণে আমি আমাৰ ক্ষতিপূৰণ বিচাৰোঁ। আৰু যেনেকে বাহিৰত আপোনাৰ কামটো চলিছে। Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.